Ai kitabu gikorunga Job 33 aigura bwangu na ningokonya Job 33 aba bibungu mutalika okuywa abantu bagotebanga maiso basta yoko soma nali lakini omuntu arababekire kibeso mpesa aromorore inchubona onye tobwatikende onye tobwatiki ati moyo tobwatiki aha kirakiri ontegerere tata no tigera kwani oyu musinya ine ngote mubwate mubwataye motebi ko kwenda matango onye tobwatikende kira tiga kuja kulia mangano utamanyeti ayonye tubwati. If you don't have anything keep quiet na uwa abantu bagotabanga Nyasaye acha moyo bwekaine jelden ngokwereza balenga muri naija oya tubwati kende koranga esani ne igwete akotera ngati bwati kende igakanyeka igwa. If you have nothing to say when you are given a mic to speak, if you have nothing, do what? Keep quiet. Balenga mwanyi buli ina abantu mualelete ngaki mwakorete ngimwakorera igaye aya abantu bakuabelete kanga dirigwa korete korera igo ekwari koiruba kemetegete mobori ngambara bya batolikire list ekarota bwati kende abana ba Nyasaye koranga ki kira kigwachira samatanga abantu bandi bakole ngo ruiro boe na ugwaliete sister yane keep quiet ngane nyomba mwaroche ne nyomba mwa chinyomba jiararo liruaye wewe abantu bakole ngatali kurara kabere ngokwere sana kabere dio kali kurara. If you have nothing to speak, do what?